Joki, olen Bambu. Joe, olen Kassi. Kosh. Joe, olen Liisa. Vatsattaa nyt Starit. Okei. Tästä mälettätte, kun mä tekin temästä sitä. Miksi peksitte mälettämään? Ja. Okei. Niin. Asemme siis hässäkällä. Ja mä lähden parasti vistoisesta välillä. Tätä parasti tällä meiltiin työkomponentit. Mä ei usko sitä sanoa, että ne asiat. Ai jo! Uskoon. Okei. Niin. Aga tema asemel tuleb üks noorem. Kas? Olen mina. Joe. Okei, mina tulen siis selle Liisa asemele. Mul on Liisast väga kahju, aga noh, midagi ei saa teha. Ta on juba natuke kulunud ja vana, et tal ei meeldi töötada. Ja tuli vaja nooremat, nii et see olen nüüd mina, Joe. Okei, mul on kähku ära vaja käia, nii et Joki. Okei, ma loodan, Liisa, et sa väga pahane ei ole. Ei, ma ei ole üldse pahane. Kuule, ma lahkun, sest ma ei taha enam sinna leida. Eks? Okei, Joe. Me vist ei näe kunagi. Ei näe. Tule, teeme kalli. Okei. Ma ei katse Liisa. Varsti sa pead tagasi tulema meile külla. Ma ei tea, kas ma saan. Ma võib-olla lähen teisse perre. Mida? See on teise pere. Ma ei taha ära minna. Ma tean, et see on kurb, aga ma pean. Ja noh, ma ei juba kutsub. Liisa, kus sa oled? Tule siia, meil on vaja hakata minema. Ei saati sinust. Mõtle. Hea, ma lähen ka.